Күндү көрөөччүлэр, ааспыкка биһи били хокуоннарбыт уонна үгэстэрбит туһунан докумуону кэпсээбиппит. Ону биэн сэттэ разделлаах, халаалаах докумуон буолла. Ону докумуоннарын манныйгытын кинилэр ыһыахтан саҕалыыллар. Эпти, жертвоприношение диэн. Ону толкуйдаан көрдөххө, мээнэҕэ буолбатах быһыылаах, дириҥ ис хоһоонноох тук толкуйдаабыттар уонна бу докумуону оҥороллоругар били эппиппит курдук 23 сыллаахы 91 күнүгэр 395 экземпляры биэрэллэр. Онно биһи дьоммут сыл курдук оҥоруохха наада наһаа улахан дьыала эбит диэн уонна туох толкуйдуохха наада диэн. Ону атырдьайыллы уһаттараннар биһи дьоммут дьыаланы оҥороллор. Манна хэттэ кулуба илиибаттаабыта диэбитим дии сүүрбэ сыллаахха бу баттылларыгар дөксө биһанаабытыр оччотоо киһи толкуйунан дьону кытта сөбүлэспит буолуохтаахтар. Оччолорго куоракка ити кэмҥэ алта үһүсчэкэ саха баара диэн эптэ докумуон быһыытынан ону сымыйалаабатахтара чуолкай. Холобура сэттэ кулуба, 106 кинээс, сүүстэн тахха старшин диэн ол это билиҥҥинэн чаччыына диэн сахалыы эпт уонна товарищи диэн. Ол аата ити тюркскай тыл, ол аата көмөлөһөөччүлэрэ, холбуйааччылара диэбит курдук. Бу холобура Механыахпар бу сүүһүнэн киһи санааларын мээнэ оҥоһуллубатаҕа буолуо Уонна сөбүлэспит буолуохтаахтар. Бу докумуону туохта хааллыбытый диэн сүрүн биһигини сахалары холбуур тугуй диэн. Аны бу этиэххэ наада, холобура, саханы холбуур айыы тойон буоллаа дии. Ол туһунан эрдэттэн бары хоруктарга барыта киирэн турар. Уонна Гаврил Васильевич Ксенофонтов улуу киһи мээнэҕэ үлэлэригэр ахтыбаат туох диэн. Саха номохторо, саха кэпсээннэрэ библейскэй сюжеттары кытта туохтар диэн. Сорох өттүгэр бииргэлэр диэн. Майгыннаһаллар диэн. Оннук өрүттэрэ элбэхтэр диэн. Ол аата саха норуотун холобура түҥ былыргыттан кэлбит үгэстэрин, олоҕу көрүүлэрин ситимниир холобура олоҥхо диэн баар. Ону олоҥхо сааһын эппитим дии. Биир эрэ киһи быспыта диэн биһиги академикпыт Василий Николаевич Иванов быһа барыллаан олоҥхо үөскэбэт буолуон сөп тыһыынча күүс биэн сыланнара өттүгэр Ото тыһыынча икки үс сүүс сыл устата биһиги илдьэ кэлбит эбиппит. Ханан эрэ көҕүрээбитэ буолуо, тыла кырата уларыйбыта току сүнньэ баар. Олоҥхо була туох туһунан эмиэ мин саныахпар религиознай итэҕэл айымньыта. Онно айыы тойон ыытар орто дойду. Оннук баатта. Аны олоҥхоҕо ыһыах ахталлар. Ол аата биһи саныахпытыгар ыһыах сааһа эмиэ тыһыынча күүс биэһин курдук буолар. Өскөтө оннук тэйитим холбоотохпут. Оннугар таххар курдук. Ол аата 1923 уонна 24 сыллаах сылларга биһиги өбүгэлэрбит уһун толкуй кэнниттэн бу ыһыаҕы манныгынан киллэрбиттэр. Этиллэр ыһыах диэн тугуй диэн уонна сүрүн өйдөбүллэрин биэрэллэр. Ыһыах диэн бу үҥүү, көрдөһүү, ааттаһыы. Ким туһугар? Дьоммут-сэргэбит, оҕобут, уруубут, кырдьаҕастарбыт, өбүгэлэрбит тустарыгар Айыы тойоҥҥун сүнньэ. Айыы тойон диэн аатыгар да уһурулла сылдьар. Ону бигэргэтэр холобура бу баар. Манна эмиэ Гаврил Васильевич бу вицен ахтар. Уонна избран иидистэн. Уонна этэр Иигэ суруйар диэн. Они убеждены, якуты, существовании некоего Бога в небе, которому считают себя обязанными своим имуществом, женами и детьми. У них в году всего лишь один праздник. Они празднуют его весной большой торжественностью. Баата бу хуругу бу тыынча түһүс сылларга хуруллубур. Ону бииргэтэллэр. Үөһэ баар диэн. Кэргэммитин оҕобутун баһара тугу айыы тойон диэн, аар тойон диэн. Ону күбэй хотун диэн. Бу маны бу урааҥхай сахалар Гаврил Васильевич бу биһиги баар суох киһибит Василий Николаевич бу докумуоҥҥа эмиэ бигэргэтэр. Оннук хуруйбуттар этин. Ону Василий Федотович диэн эмиэ улахан учуонай эмиэ бигэргэтэр. Ити аата биһиги дьоммут бу кинилэртэн хас сыл эрдэттэн суруйаллар ити 120, 130 сыллардааҕы тугу суруйаллар. Аны маны эмиэ бигэргэтиэххэ сөп. Ааспыт кэмиэтэн аһарбыппыт. Бу биһиги учуонайдарбыт бу тылбааһы бу улахан үлэһит. Бу Лука Никифорович Харитоновтаах дьэ дьиҥнээхтик саха тылыгар үлэлээбит дьоннор быһыйдаллар. Күннээҕинэн буолбакка, кырдьыгынан. Бу дьонно суруйаллар, бу мэлииппэни кинилэр суруйбуттара буолуон сөп 1664, 1667 сыллардаах. Отака сылаастай. Бу манна дьэ отче наш диэн нууччалыы мэлиппэ буолла. Ол гынан дьэ биһик дьоммут сахалыы тылбааста. Хахалыы хаханы билэр киһи уруйар буолла. Дьэ этэр айыыбыт биһиэнэ мэҥэ таҥара үрдүгэр килбэйэр. Аатын эйиэнэ кэлиэҕэ, аатын эйиэнэ буолуоҕа. Көҥүлүҥ эйиэнэ эмиэ Таҥараҕа уонна сиргэ аспытын биһиэнин күннээтээҕини кулу биһиэхэ аны, кэбис биһиэхэ иэспитин биһиэнин хайдах биһиги кэбиһэбит иэстээхтэрбитин биһиэнин киллэримэ биһигини аньыыга, быыһаа биһигини абааһыттан, ол иһин эйиэхэ баар ыраахтааҕы күүстээх аатын бука кырдьык. Саха өйдөөтө. Аны манна билиҥҥи хакылар биири сыыһабыт сөп. Бу орук холоро Айыы диэни биһиэхэ холобура үчүгэй тыл тутталлар эбит. Уонна айыыны оҥорбут диэн гириэҕэ аатыллар. Бу манна сурулла сылдьар. Не буква эбит. Аньыы диэн это грех. Айыы диэн это сырдык эрэ диэххэ наада. Холобура куһаҕаҥҥа айыы диэн этиллэр табыллыбат. Билигин холобура ити хаһыаттарга, кинигэлэргэ бу маны наһаа буккуйаллар. Эбэтэр айыы диэн. Бу дорҕоон туһунан холобура Петр Алексеевич Слепцов, Эдуард Карлович Пекарскай эпт. Уонна туох учуонайдара тыл үөрэхтээхтэрэ хастык киһи бэлиэтээн турар. Буккуйаллар. Онон холобура биһиги ыһыах туһунан кэпсэтэр буола инник аҕалабыт. Бу түҥ былыргыттан кэлбит диэн уонна холобура 19 үйэ Ити сылларыгар бэйэбит дьоммут биһиэхэ анаан хаалларбыт. Биһиэхэ анаан хаалла 200 сыл. Манна этэллэр, бу маны тутуспат киһи. Эмиэ эппитим мин. Бесчестный диэн. Ол ыһымыйаччы киһи биһигини итэҕэйбэт. Айыы тойон диэн. Кырдьыга суох итэҕэйбэт. Ыһыах диэн сүрүн өйдөбүлэ ол. Икки сыллаата туох диэбиттэрий? Айыы таҥара диэбит курдук. Таҥара диэн бу баччаларга небо диэн өйдөбүлэ. Икки сыллаата үрүн өйдөбүлэ небо диэн. Тоҕо айыы ханна олорор? Айыы тойон халлааҥҥа олорор, таҥара олорор. Эмиэ эппитим. Таҥара диэтэ диэтэ диэн холобура тылбаастаатахпына дом небо на земле диэбит. Аны Ыһыах диэн тугуй диир буоллахха сөп. Бу омук буолан туохтан тириинэрбитин биллэрэр. Орто дойдуга ким анаан ыыппыт? Саха бииһин аһа түһэ сатыыбыт. Буоларга, буолбакка манна киэн тутта суруйаллар мин кыылга итэҕэйэбин, мин туохха итэҕэйэбин. Аны ситим, үгэс. 1105 сыл устата төрдөн сылларга 124 сылларга айыы тойоҥҥо ыҥырар Бу боло 4-5 сыллаахха туох таһаарар. Көмө литература ыһыах кыайыы ыһыахтары ыыталлар. Холобура архивка Уус Алдан кыайыытын ыһыаҕа баар онно суруссаллар. Бу ыһыаҕы сценарийын оҥорорго баһаалыста көрдөһөн Иван Дмитриевич Новгородовы диэн. Кини былыргы үгэһи билэр этим. Бу холобура бу суруйан ыһыах эрдэтээҥҥи үйэлэргэ итэҕэл уонна үҥүү-сүктүү этэ. Сөп дуу? Аны айыы ыһыаҕа диэн. Ол иһин холобура биһиги билигин кыратык тэйэн эрэбит. Тэйэн эрэбит. Ити кутталлаах. Холобура православие Пасха тыһыынча икки тыһыынча туга да уларыйбат. Була сатыы-сатыы Уларыттахпытына сотору тугу да хаалларыахпыт суох. Аны ситим үгэс быһыытынан кимтэн кииннээхпитин, хантан хааннаахпытын толкуйдатар, ситимниир дьайыыга. Исаак ким аҕалбыта диэбитэй? Эллэй диэбит. Культурный герой диэн ааттыыбыт. Религияны аҕалар эбит. Кини аҕалыат олоҥхо баар, кини сөргүтэр диэххэ. Ааспа кэми эппитим, Саха иһигэр олохсуй диэн олус туох буолбата, чэпчэки буолбата. 34 кыраадыстан биһи 56 градуска кэлэр. Ити соҕуруу соҕус кыһыннара кылгас, биһиэхэ кыһын уһун. Инньэ гынан сүөһү ас мөлтөөн да ылбыт кэмнэрэ элбэх буолла, уһун буолла. Ол кэнниттэн эллэй кэллэ, сахалар биһиги манна түрдэ сорохтор баарбыт, онно омоҕой диэбиппит. Ол иһин ыһыахха түҥ былыргыттан омоҕойу уонна эллэйи ахталлар эбит. Омоҕой оҕонньортон эллэй эһэбэттэн эһэттэн. Ити преемственность сэнньүтэлаатык. Туох хахылыы эттэххэ туох үгэһи тутуһуу диэн. Өбүгэҕэ махтаныахтаах. Эһээҕэр, эбээҕэр курдук. Хантан хааннааххыный? Бу дьонтон хааннаахпын. Аны саханы түмэр өй-санаа туох нөҥүө түмэрий? Айыы тойон. Халыма сахата, Бүлүү сахата уонна Мэҥэ сахата 19 үйэ бэйэ-бэйэлэрин билсибэт. Ыһыллаабыт буолуо. Онтон биһи туох нөҥүөн түмсэбит? Айыы тойон. Халыма сахата айыы тойон үҥэр. Чокурдаах сахата онно тиийбит саха айыы тойон үҥэр. Алдаҥҥа хаалбыт, Өлүөхүмэҕэ хаалбыт айыы тойон үҥэр. Биири үҥэр буоллаххына эн биир итэҕэллээхпин. Холобура, Халымаҕа тайахха үҥтүннэр эбит. Хаҥаласка хотойго үҥтүннэр. Өлүөхүмэлэр атын кылга үҥтүннэр. Ыһыллыбыппыт ырааппыппыт. Ити атын итэҕэллэр күүстэрэ онно Хакала. Ханна да тиийдэххинэ, аан дойду хайа да муннугар эн айыы тойон өрүҥҥэ көрдүһүөхтэ. Аар тойоҥҥор. Ити аар тойон диэни бу туохха суруйбуттар 105 сыллаахха сын Божий диэбиттэр. Ити православие нөҥүө кэлбитэ чуолкай аһаҕастык суруйаллар. По принятии христианской веры диэбиттэр. Биһиги тугу ити Ойуунскай да тугар баар эбит. Идеально белая религия диир православие. Онно биһи биири билбэппит. Тыын диэн. Холобура, билигин да телевизорга соһуйабыт дии, таһааҕы программа искусственный интеллект диэн. Сахам буоллаҕына тыын баарын хэрэйэн билэр курдук Тыына барда диэбит. Тыына быһынна диэбит. Киһи барбыт киһини. Оннук бат. Онтон бу христианство Иисус Христос бу орто дойду кэнниттэн игин орто дойду үчүгэйдик олордоххуна үөһээ ыраас дойдулар. Ырай диэн дигинэн тылбыт төрдө биир. Ким да итэҕэйиэ суох курдугуна ыраас диэн тыл. Тоҕо диэ үгүс чуур тылларыгар аһаҕас дорҕоон турбат. Ыраас Биһи буола ыраас Ыраас киһи диибит. Аны саханы түмэр өй-санаа Айыы Тойон, Аар Тойон, Күбэй Хотун нөҥүө эрэ кэлин биллэрии ыһыах. Үҥэр буолла. Аны ыһыах холура туох диэтибиттий? Били бесчестный диэтибиттий итэҕэйбэт. Ону алгысчыт этэр буолла. Только эн искэр киниэхэ үҥүөхтээх. Уонна ыһыах тугар кыратык тохтуохха сөп. Холобура, үс ыһыах буолар диэн сүнньүнэн туҥуй ыһыах диэн ити дьиэ кэргэнинэн эбэтэр чугас ыалларгынаан айыы тойонунаан аар тойон оҕолорун туһугар абааһыга киирэн биэрбэтинэр диэн туохха анараа дойдуга оҕолорбут хааллыннар диэн сиэннэр хааллыннар диэн Холобура, туохха билиҥҥи киһи аҕыйах тылы көннөрү бэйэм санаабар наада буолуо диэн этиэхпэ сөп. Ыһыах диэн окроплять онтон. Өйдөнөр баатта туохха ыс ыһаҕын оччоҕуна окропление барар диэн көрдөһөҕүн уот нөҥүө. Аны туохха бу древнетюркскай тылдьыкка сач диэбит. Эмиэ аһаҕас дорҕооно суох. Брызгать, кропить, совершать божественное окропление диэн өйдөбүллээх. Бу ыһыахпыт аата. Божественное жертвенное окропление. Ол иһин то жертвоприношение диэн хоруйбут эбиппит. Окропление ыытабыт. Айыы тойонтон көрдөөбүт. Освещать, осветить, удалять наитие нечистого духа, призывая Госп... Господне благословление. Абааһы кэлбэтин диэн, аньыы буолбатын диэн эппит. Аны бу туҥуй ыһыахха үҥтүбүт, бэйэбит онтон эбир ыһыах диэн кэлэр. Бу билиҥҥи эттэххинэ киэҥ айбаан буолуон сөп, эбэтэр нэһилиэккэ биһининэн. Билиҥҥи кэмҥэ ону ааттыахха. Манна эмиэ түмсүүлээх буолуоххайын диэн. Биһи нэһилиэкпит быйыл ото үүннүн, сүөһүбүт элбээтин, оҕо элбээтин диэн. Онтон дьэ улуу тунах ыһыах диэн. Улуу тунах ыһыах буоллаҕына, дьэ бу куорат ыһыаҕа ааттаныан сөп. Эбэтэр улахан улуус диэннэрэ. Улуу тунах ыһыах диэн. Сүнньэ биир. Ааттырар олор Үһүөннэригэр ааттаһыы, өйдөһүү, алгыс тылын этии. Аны күн ый ыһыаҕа диэн баар. Ити мээнэ эбит. Холобура, туох да туһата суох ыскайдааһын. Үпкүн-аскын, эккин, кымыскын. Бииһин үксэ оннук курдук. Өскө айыы тойонто көдьөспө ыһыах дэммэт. Ол иһин ый күн ыһыаҕа диэн аат. Аны баар ыт кус ыһыаҕа диэн. Ол ото туох диэххэ сөбүй? Дьаллык куһаҕан дьаллык диэххэ сөп. Туох да туһа туох, тугу барытын ыһыах диэн. Сахалар бииртэн куттаныахтаах. Ыһыах диэн ааппытын сотору ыт кус уһаар кылыытыахтаах. Тугу барытын ыһыах диэбит. Десант ыһыаҕа, оскуола ыһыаҕа, отто туора ыһыаҕа, онто туора ыһыаҕа, тэрилтэ ыһыаҕа диэн. Айыы тойоҥҥо үҥпэт буоллаххына эн ыһыах дэммэт этэ. Билиҥҥини маевка диэтилэр. Ити хака хакаттан тыыммытыттан тэйиити буолуон сөп. Тугу барытын ыһыах диэхэ. Уонна мин холобура олоҥхо ыһыаҕа диэн эмиэ суох. Ити буола сатаан толкуйда. Ыһыаҕы түһэрэн биэриэхэ. Ыһыах уонна олоҥхо ыһыаҕа диэн. Ыһыах диэн өйдөбүлэ биир. Бу 200 сыллаата биһи дьоммут мээнэ суруйбатахтар ол. Сэттэ киһилии баттыыр уонна эттим дии бу 106 кинээс, сүүстэн таха чаччыына, помощника бары баар буоллахтар. Наһаа мээнэ суруйбатах уонна историяны аҕынным дии бу. Туохтууллар этэ диэн. Бириэмэтэ ола при биэни ыган кымыһы мустахтарына диэн астарын бэлэмнээн бар. Аны манна этиэххэ ити мөккүөр буолар манна телевизорга иҥин диэн. Саха ыйа сыыһа ааттаах, муус устарга муус устубат, ыам ыйыгар туохтаабат, муус сытар. Саха түүр норуота буоллахпыт. Түүр норуоттара уонна бары даҕаны кырдьаҕас норуоттар 13 ыйдаахтар этэ. Ый диэн ыйынан ааҕыллар. Ый тиллэрэ ый өлүүтэ диэн. Сорох норуоттарга билигин да барбат. Биһи була бу календарга кыттыстыбыт, иннэн биир ыйбыты суоханан кэбистибит. Аны билигин дьэ эмиэ муода буолла, ыйдар ааттарын толкуйдуута. Тыһыынча сыл илдьэ кэлбит бэс ыйбыттын кэмэрэ диэн ааттыыр. Эмиэ тиий. Таһатта иһиттэ кырыһыаба курдуһаат. Айыыһы тыйа диэн. Холобура, ол эрэ ыйга айыыһыкка ананар. Эн күн аайы толкуйдуохтаах. Айыыһыты дуу, айыы тойону дуу. Бөһөп дуу, сыыһа дуу. Аны айыы диэн боруобун ааттахха Бу сложное слово дигинэн быһыылаах. Холобура, 19 үйэ алда, 25 үйэ хаҥатыгар даҕаны тылы А И диэн суруллар. А уонна И. Били ый дорҕооно суох. Иит кыра суруллубат. Оннук дорҕоон. Ити сложное слово буолуон сөп. Уонна түҥ былыргы буолан тыл буолуон сөп. Онно кэлин эпт. Аар диэн был ити святой диэн. Аар диэн тюрктарга аар диэн иһдэр биһи була ыыкыл коллоппуппут. Инник тылбыт элбэх. Ыраас диэн тыл. Древнетюркскайга өйдөбүлэ барыта ол кинээйтэр аар тыын диэҥҥэ аар диэн. Сэргэ диэн тылы ыйытыахтара, дьаһыахтар диэн турар. Сэргэ диэн коновязь диэн ааттыылар хүннүнэн. Те биир өттүнэн кэлин оннук өйдөбүл киирэр. Ол гынан баран сүрүн өйдөбүлү биһаныахпытыгар будем вместе диэн. Стоять рядом диэн. Бэһэргэ диэн, тойон сэргэ диэн, айыы тойоҥҥо ананарба будем вместе диэн. Уруй сэргэтэ диэн баар. Уруй сэргэтэ туруорда бэлиэ туруордук биһиги. Бу эдэр ыалы кытта биһиги куруутун сэргэстэһэ сылдьахпыт. Үөрүүлээх да күннэригэр, хомолтолоох да күннэригэр. Аны ытык диэн тыл Бу туох диэн почитать диэн оттон ити аһака үксэ өйдүүр буолан. Аны холобура алгыс диэн тыл баар. Туохха көрдөххө молитва диэн мэлиппэнааҕы диэн көрдөһүү биир өттө. Алгыс дьэ алҕааһын эрэ буолбатах эбит. Көрдөһүү эбит Айыы Тойон Аны холобура аал диэни мин бэйэм санаам эбит. Сорохтор атынна суруйаллар, баҕар сыыһар мутукка наһаа сыыспатах киһи. Аал диэн Бог диэн. Аал, эл, ил Ити түүр норуоттарыгар барытыгар баар. Онно холобура этиэххэ сөп, аал уот диэн мэһэ божественный огонь диэн. Ити киһи аймах биир хаамыы былыргы тыла этэ. Аны аал луук мас диэн божественное дерево диэн. Сорох үрүһү дууп мас диэн. Тыһыынча сыл үүнэр мас. Хайдах божественный буолуоҕай? Аны илгэ диэн баар. Тылдьыттарбытыгар биһэ Божий дар диэн туругулаайдын. Ол ыһыах ыспыттара кэнниттэн үөһэттэн сымыыт саҕа үрүҥ илгэ түһэр. Аны алгыс диэн ити молитва диэтим. Холобура биһэ аал уот, аал лук мас, илгэ, алгыс диэн тылларга сүрүн өйдөбүлэ бог диэн тылтан таххыан сөп. Аны уруй айхал диэбит дии. Ону туохха тылдьыттары көрдөххүнэ ити нуучча тылдьыттара манна бааллар ураа диэн ырыталлар. Наар биһиги биир ыарыылаахпыт Россия улахан учуонайдар. Наар арҕааттан киирбитэ диэн. Бирээмэ суруйаллар бу тюркин тыла буолбатах, бу хантан эрэ арҕааттан кэлбит тыл диэн. Эбэтэр финнэр киэнэ диэн. Маһыныахпар бу балайды үөрэппитин бачча халыҥ, ба егин раз тылдыттар киэнэ бар. Ону бу бурятско-русский словарь манна элбэх тыл бар. Ор диэн хахта соконнаах диэппит. Тыл сүнньүттэ хаҕылана барар диэн. Манна кытта урутуур урут кэлэр диэн вперед. Манна бирээмэ хурулла сылдьар. Ур впереди вперед. Ураа диэн вперед буолубуна. Оннук бат. Холобура, сүрүн өйдөбүлэ бу тылдьыты көрдөхүнэ уонна атын да тылдьыттары көрдөхүнэ бу нууччалар киинтэн да ылан көрдөхүнэ вперед диэн тыллар, ураа диэн. Онтон айхал диэн, ай айыы диэн бог диэн. Кы сыһыарыа билиннэ айх. Ити холобура оҥоруох, тулуйуох, Сыһыары өйдөннө уат түмсүү бэлиэтэ курдук. Уонна туохтай диэн дьаһайыы аҥарда. Ыл диэн буоллаҕын. Ити тугу тылы түмүктээн биэрдэ. Вперед с Богом диэн курдук. Уруй айхал. Айыы тойон кытта. Айыы тойон туһугар Онон маханыахпар ити уруй айхал диэн инник, өрөгөй диэн буоллаҕына өрө диэн аты өйдөнөр, эпт үөһээ диэн. Аны түһүлгэ диэн буоллаҕына бу түүр тылларыгар бу кырдьаҕас тыл сылдьар түһүлгэ диэн. Холобура Малов киэнигэр буоллаҕына место остановки отдыха диэн Бүөтлүн кэннигэр степенный, солидный, надежный диэн түсүн диэн түс бас киһи диэн биир өттүнэн эмиэ сөп. Онтон Анатолий Игнатьевич Гоголев уруйаран таһаам өһөп быһыылаах. Түһүлгэ диэн знаковое место, куда спускается Божья благодать. Илгэ түһэр сирэ диэн. Алгыс аама көрдөстөххүнэ диэн. Аны ким холобур бу ким атааннаах аар тойон диэн сорохторго баар. Ону атаанныыр диэн сүрүн өйдөбүл туоратар хороҕор дукчу атаҕастыыр диэбит курдук. Онтон ылан көрдөххүнэ дии. Ол холобура Баскаакабы ылан көрдөххүнэ тыл төрдө атаа холобура нуучча тыла отец диэн баар. Апаа диэн тюркскай тыл папа диэн тыл баар. Биһиэнэ аҕаа диэн эт. Бу ким диэн суруйар? Защищать, защита, заступиться диэн. Аар тыын атаанныыр диэн. Биһигини харыстыыр, көмүскүүр диэн. Аны древнетюркскай тылдьыкка атаа диэн тылтан таһаҕаланар дар, подарок, подаяние диэн. Көмөлөһөр ол ата тугу эрэ бэлэхтиир. Атаан диэн тыл аны саха 19 үйэҕэ эмиэ буолуон сөп. Бу Прокопий Филиппович Порядин тылдьытыгар биир сүрүн өйдөбүлү быһыйдар атаан, атааннааһын, атааннааҕар защита, покровительство, заступничество диэн. Ону билигин олоҥхону барытын атааннаах мөҥүөннээх аан үйэ дойду диэтэххинэ дьэ биһигини атаҕастыыр диэн тылбаастыыллар. Дигинэн маны көрдөхүнэ тылбаас кэлин сүүрбэһис үйэ буоллаа дии. Былыргы түүр тылын көрдөхүнэ көмүскэллээх мөҥүөн диэн мөҥүрүк диэн төгүрүччү көмүскэллээх аан ийэ дойду. Биһигини атаҕастааппат аан дойду. Биһигини киһи оҥорон дьахтаманнык атаахтатар диэххэ эпт. Онон мин саныахпар инньэ диэн тыл эпт. Онтон күндү диэбиттии ити дьаһыахха элбэхтэ туттуллар. Туохха сүрүн өйдөбүлэ ды сыһырыы нөҥүө туох живущий под солнцем диэн тыл булуон сөп. Бу сорох түр тылларга баар тыл. Эпт. Онон холобура этиэххэ сөп. Бу туохтар ыһыахха сыһыаннаах тыллары итэттибит уонна биһиги туохха этиэххэ сөп холобура эбир диэҥҥэ төннүөххэ сөп ити хаттаан этэбин манна Дьокуускайтан наһаа сиргэ арааһа ити тыл баар онон ыһыахтаабыт сирдэрэ буолуон сөп Билигин да туттуллар ибир ардах түстэ диэн. Ибирдиир диэбиттэр да. Ото буоллаҕына мелко түһэр диэн. Тоҕо туохха көйдөһүү бэлиэтэ диэн. Аны мин холура бу департамент диэн үлэлиһдьит уонна ити ыһыахтарга наһалаабыттарыгар сурук суруйбутум. Онно ыһыах туһунан онно туохха болҕомтону ууруохха сөбүй диэн Холобура, былыргыттан кэлбит туохпут суох диэн сценарийбыт суох буолар эбиһээ. Оннук бат. Онтон дьэ Мехбиш тыын биирдэ оттон биирдэ ол элбэхтэ кэпсэтэр уонна иккитэ-үстэ хат-хат ыйытта. Эн ханаар сүүрбэһис үйэҕэ ханнык саха аата хаалыаҕай Ону мин эттим, ол тугу иһин эппэппин былаастаахтар диэбитим. Холобура, өй-санаа өттүнэн аха омугар дьайыытынан диэбитим. Гаврил Васильевич Ксенофонтов диэбитим. Ону биһи бэйэбит кыайбаппыт диэбитим. Тоҕо диэбитигэр оннук таһыммыт пока суох диэбитим, үөскүүлүк. Тоҕо дьэ баҕан дойду таһымнаах. Онно Институт философии Академия наук Российской Федерации кыттан диэн диэн үчүгэй тылбаас наада диэн научнай үлэлэр били Фрезер ветви дуба диэн классическай үлэлээх этнография. Онто туох да таһыма түспэтэ буолуо диэбитим. Уонна түүр норуоттарыгар интэриэһэ улахан буолуо этэ диэн. Уонна туохха эппитим Алексей Алексеевич Кулаковскай баар диэбитим. Эп. Ойуун түүлэ диэн уһулуччу. Эмиэ Академия наук Россия нөҥүө бырахын. Оччо эрэ кыайыахпыт. Уонна ыһыах кэннигэр туохтаан хайын кэлиитэ диэн бар. Ону ити командировка сырыттахпына этэбин. Ыһыахха тугу даҕаны сценарий толкуйдааман. Ото толкуйдуур ол гынан сайын кэлиитэ барыта оһоруллар диэн. Барыта оһоруллар Кими таларын алгысчыта. Алгысчыт диэн улахан тыла тиийэр киһи буолуохтаах. Алгысчыт артыыс буолбатах. Ыйааһыннаах тыллаах, өйө-санаата тиийэр диэн. Уонна ол ким киэнин Кулаковскай айымньытын Владимир Соловухин тылбааһа олус табыллыбыт тылбаас. «Сновидение шамана» диэн. Уонна алгыырга диэн, холобура ыһыах киһитэ барыта түгэппэт буоллаҕа. Бу биир эрэ страница аҥаарын түгэттэххинэ киһиэхэ барыта тиийиэ этэ. Ыһыах сүрүн өйдөбүлэ. Бу Дмитрий Конь суорун омуллаан тылбаастаабыт. Бу кими? Кулаковскай. Бу дьэ саха норуотугар туһалаах буолуо. Барыбытын түмүөхпүт. Нууччалыы эмиэ наада буолла. Оччоҕуна саха норуота дьиҥ чахчы саха норуоттарын түмүө. Саха сиригэр олорор норуоттары барыт. Ким да буоллун. Ону билиниэ этэ. Бу кимтэн кииннээх хантан хана түҥ былыргыттан кэлбит омук. Айыы тойонноох бу Вицин иидэ суруйбуттар. Айыы тойонноох норуот. Аар тойонноох диэн. Уонна дьахтары ийэни өрө тутар диэн. Сэбиэскэй туохтарга нааһырыйа дьахтары атаҕастаан кэлбит норуот. Ымыйа этээбит. Дэлбээ хаһыспыт. Дьахтар күбэй хотун дэнэр. Бу ыһыахха ахтыллыахтаах. Онон мин саныахпар ыһыах сүнньүн тутуһуохтаахпыт. Оччо сахалар буолуохпут. Саха диэн ааттаныахпыт. Уонна туохха кэлэр биэриилэргэ ол дьэ биэһин сэттэбит уһун баҕайы хала онтон дьэ улахан өттүн эмиэ ылан биир-биир кэпсиэхпит. Уонна бүгүн да эттибит саханы туох түмэрий диэн. Бу 385 докумуон толорбут сахалар 200 сыл анараа өттүгэр биһиэхэ хаалларбыт бу туохтара. Өйдөөх норуот буоллахха маны тутуһун диэн. Билигин дьэ тэйбитэ буолаатыбыт. Дөксө төгүл этэбин. Айыы Тойон, Аар Тойон, Күбэй Хотун тыһыынча күүс биэн сыл биһин араҥаччылыйда. Ол иһин биһи сахалар дэнэбит. Атын суол суох. Үгэс диэн ол ааттанар. Сокуоннарбыт уонна үгэстэрбит диэни бу мантан саҕалаабыттар. Биһиги түмсүүлээх норуоппут, улахан норуоппут, түҥ былыргылаах норуоппут. Биһи дьон аахсат дьонобут. Биһи кыахтаахпыт, биһигини араҥаччылыыр күүс баар дин. Айыы Тойон диэн. Үс сыллаата олорбуттар, 200 сыллаата олорбуттар. 200 100 сыл анараа тахса элбэх быһыталлар 100 сыл анараа. Бары ону билиэтэбиттэр. Онон дьоҥҥут, сэргэҕит, оҕолоргут, төрөппүттэргит тэргит тустарыгар айыы тойоҥҥо алгыстыаххыт, үҥүөххүт диэн эрэнэбин.